Drwy Brydain, roedd 69% yn erbyn newid i'r bleidlais Amgen, ac yng Nghymru, roedd 65% yn erbyn a 35% o blaid. Yn Hwlffordd, y cafodd canlyniad Cymru I gyhoeddi, yn gohefyd ni yno, fel y gwelwch chi, oedd Aled Scourfield oedd y bleidlais yng Nghymru, fwy na heb yr un mor gadarn yn erbyn a Drwy Brydain, Aled. Oedd ychydig bach yn llai na'r cyfartaledd ar draws Prydain Dewi, ond fel ych chi'n dweud, 65% yn erbyn y cynlluniau newid y gyfundrefn bleidleisio I ethol aelodau seneddol I San Steffan. Hynny yn ateb reit bendant ddiamwys i'r cynnig ac pobl Cymru wedi pleidleisio o blaid cadw'r system bresennol wrth gwrs cyntaf i'r felin. Siom Enbyd wrth gwrs i'r ymgyrch ydyn nhw wedi ymateb o gwbl? Fi sy'n siarad gyda'r ymgyrch yn gynharach ac o'n nhw'n cwyno ynglyn â'r cyd-destun Cymreig. Wrth gwrs, etholiadau'r cynulliad sydd wedi hoelio'r prif sylw yma yng Nghymru ac mae'n ddiddorol y gwrthgyferbyniad rhwng y neuadd yma sydd yn reit farwedd erbyn hyn ar bwrlwm neithiwr o etholiadau'r cynulliad. Doedd na ddim awyrgylch yma o gwbl pan ddaeth y canlyniad terfynol. Yn gynharach, fe ges I ymateb Iestyn Davies, cydlynydd yr ymgyrch yma yng Nghymru. Ac i'r glymblaid yn San Steffan, Aled, beth fydd arwydd y cad y bleidlais mae heddiw? Wel, mae Nick Clegg, arweinydd Democratic Rhyddfrydol, wedi dweud heno bod y canlyniad yn ergyd fawr iawn. Ac I ni hefyd yn clywed yn answyddogol, mae'r BBC wedi clywed fod swyddfa ganolog y Blaid Geidwadol wedi cynghori yr aelodau seneddol hynny oedd wedi ymgyrchu yn erbyn y bleidlais I beidio a gorfoleddu yn ormodol ynglyn â'r canlyniad. Ac oedd hi'n ddiddorol iawn gwrando'r Stephen Crabb, yr aelod seneddol dros Breseli Penfro yn gynharach yn cael ei gyfweld. Roedd e'n ofalus iawn gyda'i eirfa a gyda'r ffordd roedd e'n ymdrin â'r canlyniad yma a ddim am orfoleddu yn ormodol. Felly mae'n amlwg bod y neges wedi cyrraedd yr aelodau seneddol yma yng Nghymru hefyd, ond yn sicr, 4 awr ar 20 yw anghofio i'r Democratic Rhyddfrydol Dewi.